Паян Чӑваш Ен «Спартак» физкультурӑпа спорт комплексӗнче кире пукане йӑтакансене йышӑнчӗ. Раҫҫейӗн 40 ытла регионӗнчен икҫӗре яхӑн спортсмен килсе ҫитрӗҫ. Вӗсем Раҫҫей кубокне ҫӗнсе илессишӗн ӑмӑртаҫҫӗ. Спортра юлташсем те, тӑшмансем те ҫук. Кашниех мала тухма тӗллев лартнӑ. Ӑнсӑртран ҫӗнтерес шанчӑк ҫукпа пӗрех. Анчах та помост ҫине тухакансем пӑлханнипе те тепӗр чухне ӑмӑртури тапхӑртан тухса ӳкме пултараҫҫӗ. Акӑ Сергей Соловьев паян вунӑ минутчен кӑшт ҫеҫ кире пуканне йӑтса ҫитереймерӗ. Вӑл 73 килограммлисен категоринче ӑмӑртрӗ. Икӗ ҫул каялла Европа Кубокӗн чемпионӗ пулни паян пулӑшмарӗ. Ҫапах та вӑл парӑнма шутламасть-ха. 23 хутчен иртет пирӗн Шупашкар хулинче. Вот 40 регион килнӗ шӑп кунта, 40 регионтан. Ҫак итог, ҫак мӗнлен, ҫак итогпа ӗнтӗ пирӗн Гамбургра тӗнче чемпионачӗ пулать, тӗнче кубки, кубок тӗнчи. Вот ноябрь уйӑхӗнче Германинче ҫавӑнта отбираться тӑвӑнатпӑр, ҫавӑнта хутшӑнаҫҫӗ кам ҫӗнтерекенсем ҫакӑнтан. Чӑваш Енӗн пӗрлештернӗ командине 17 спортсмен хутшӑнать. Вӗсем ҫирӗп тӗллев лартнӑ. Кӑҫал виҫҫӗмӗш вырӑн та пулин йышӑнасшӑн. Ҫапах та Челябинск облаҫӗн Санкт-Петербург хулин спортсменӗсем те хыҫала чакасшӑн мар. Чӑваш кире пуканҫисем ҫак спорт тӗсне аталантарма, ӑмӑртусене йӗркелесе пыма пулӑшнӑшӑн Чӑваш Патшалӑх Канашӗн председательне тав тӑваҫҫӗ. Раҫҫей Кубокне илес тӗллевлисем авӑн уйӑхӗн 29-мӗшӗччен вӑй виҫӗҫ. Регина Кубайкина, Екатерина Абрамова, Сергей Рябчиков, Республика.